Hello sopite ho, hiche hi Egypt gam a Giza of Pyramid ahin, asandan feet 456 ahin. Chule hiche hi vannoiya thingphung lah a asangpen ahin, asandan feet 380 ahi. Hiche thingphung hi pyramid toh asandan kikhebeh lou ahi. Hiche a kona hetthei chu, vannoiya hin thingphung len tahtah le sang tahtah eihon imu khah lou u jong aume ti hetthei jin aumin ahi. Tuni khun hiche thingphung tobanga sang le len 10 ana seikhom kit u hite. Asomnan General Sherman Tree. Hiche thingphung hi California gam a Sequoia National Park a um ahin, kum 2008 a teh ahin, asandan feet 275 ahin, chule thingphung aletdan feet 104 ahi. General Sherman thingphung vegun in kum khat sungin mihem lakh khat val ache jouvin ahi. Akonan Baobab Tree. Hiche thingphung hi vannoiya thingphung ho lah a asan seh hilouva, alet jeh a minthang ahi. Baobab thingphung hi feet 36 chan alen jouvin, chule asandan feet 80 apha jouvin ahi. Hiche thingphung athupina hi asung homa hiche a chu twi theng kikhol ji a, akom avel a cheng mihem hihen ganhing ju le va hijongle adon jiuva hinna anei jiu ahi. Hiche ho jeh hin Baobab thingphung hi Life of Tree ahilouleh hinna thingphung tin akiminsah in ahi. Hiche thingphung hi Africa gam a twi hahna mun a keh ahin, thingphung sunga um twi hi agam a cheng mihem ten adon jiuva hinna anei jiu ahi. Baobab thing hin alaihom sunga twi litre 1000 val akhol jouvin ahi. Agetnan President Tree. Hiche thingphung hi America gam Sequoia National Park a keh ahin, thingphung aletdan meter 29 ahin, asandan feet 248 apha jouvin ahi. President Tree hi kum 3200 a teh ahin, 1923 kum chun hiche thingphung hi President Warren G. Harding Tree tin ana minsah un. Hijeh hin tuni chanin President Tree tin akihe jing tan ahi. Asaginan Genesis Tree. Hiche thingphung hi vannoiya thingphung len ho lah a asagi channa ahin, thingphung bul lang aletdan meter 26 apha jouvin ahi. Genesis thingphung hi Eastern California gam a keh ahin, 1985 kum a ana mudoh u ahin, hiche phat lai chun thingphung asandan feet 258 ahin, 2013 kum chun avelin ateh kit un ahileh feet 280 ahin, hichu kum 34 sunga feet 25 bep khang jou ahi. Research hon akhol dungjui un hiche thingphung hi kum tampi dettah a hin be nalai ding ahi atiuvin ahi. Agupnan Arbol del Tule. Mexico gam a um hiche thingphung hi vannoiya thingphung len pen in jong akihen ahi. Hiche thingphung vegun hin vannoiya mihemte kum khat sungin asang som asang jan ahung jiuvin ahi. Hiche thingphung hi Mexico gam a Santa Maria del Tule kiti khopi a keh ahin, athingphung aletdan feet 137 apha jouvin, chule asandan feet 115 apha jouvin, hiche thingphung abah atamdan football ground tep alo jouvin ahi. Khanglui mihon hiche thingphung hi alet val jeh hin, thingphung khat seh hilouva, thingphung tampi kehkhom hidingin agingmo un. Ahin DNA test a kon, thingphung hi pumkhat ahi ti ahin hedoh un ahi. Arbol del Tule thingphung hi akum jat dihtah kholdoh ahilou vangin, kum 1000 a pat kum 3000 kikah hidingin agingmo un ahi. Anganan The Monkey Pod Tree. Hiche thingphung hi Africa gam a um thingphung kidang tah khat ahi. The Monkey Pod Tree hi Samanea saman tin jong akihen, jan le thingphung a kon guju bangin twi akhi jin ahi. Hiche thingphung hi America gam tropical forest in atamin ahi. Alinan Minara Tree. Minara ahilouleh Yellow Meranti tia kihe thingphung hi Malaysia gam a Sabah kiti gammang a keh ahin. Hiche thingphung hi asandan feet 331 apha jouvin, US gam a statue minthang Statue of Liberty sangin asang jon ahi. Hiche thingphung hi thingphung dang sanga asan jeh le thingphung let jeh hin ave dingin mihem asang aja, gamdang a kon hiche gammang noiya hin ahung jiuvin ahi. Athumnan giant bamboo. Vannoiya hin go jat tamtah aumin, eiho gam jenga jong go jat tampi aumin, gahet thei din, gopi, goteng, gose, gomi chule adang tampi aumin, hitobang chun China gama Dendrocalamus giganteus kiti go hi asandan meter 30 apha jouvin, chule aletdan centimeter 30 apha jouvin ahi. Hiche go jat hi asandan in denden 10 sangin asang jon ahi. Giant bamboo hi Southeast Asia gam hon akimun, chule North East India state, Arunachal, Assam, Nagaland le Manipur gam hon akimun ahi. Aninan Thimmamma Marrimanu. Hiche thingphung hi India gama Andhra Pradesh state na Anantapur district nga keh ahin. Hiche thingphung hi abah ajam saudan acre 5 ahop jouvin ahi. Hiche thingphung hi vannoiya thingphung lenpen in akihen. Kum 1989 kumin Guinness World Record in vannoiya thingphung lenpen tin ana jihlut tauvin ahi. Akhatnan Hyperion tree. Hyperion thingphung hi vannoiya thingphung lah a asangpen ahin. 2006 kuma chu Chris Antic le Michael Taylor in ana mudoh lhon ahi. Hyperion hi redwood kiti thing jat khat ahin. California gama Redwood National Park a keh ahi. Hiche thingphung hi alet le asan jeh hin Statue of Liberty jeng jong neochan akimun ahi. Hiche thingphung hi kum 700 apat 800 kikah ahin. Researcher ho sei dungjuiyin hiche thingphung hi feet 380 val ana phah a, alehlang hi gamthilha ahilouleh giants ho, milen hon ana hepah u hidingin agingmo un ahi. Hyperion thingphung hi thingphung dang banga milham vet dingin akiphal pon, akehna mun chet jeng jong seidoh in aum naipon ahi. Hello sopite ho, tuni nikho a vannoiya thingphung lah a asangpen ho le alenpen ho isei jou hichan hin akichai tai. Achaina chan gei hin ngai jouse chunga kipa thu avelin kahin sei kit e. Kakipah e.